Coba kita tanya. Tunggu dulu, maksudnya bagini. Barat sebelah mana? Sebelah sana, Luji. Ah, sebelah sana. Kalau selatan? Sebelah sana. Nah, sekarang bagini, ya. Kalau misalkan itu selatan belok bagini, perbatasan. Baru habis perbatasan naik kong bagini, ke arah barat. Cuma mau sifat apa kalau bukan mau sifat selatan? Dia bagini. Ngana box. Ngana box selatan. Ngana box lagi. Barat. Apa? Barat. Berarti barat. Weh, lolo, kita tanya bagini. Gimana? Masuk di akal tidak? Ayo dah, masuk di akal tidak? Masuk di akal tidak? Iya toh? Iya toh? Oke? Oke. Oke toh. Iya, begitu. Ngana tadinya box selatan. Dong kalau ngana box ngana terus terus. Barat. Kasih busur, kasih busur. Bodoh. Kasih busur, kasih busur. Eh, bos. Eh, bagini. Dia baku antar yang kita bagini. Apa itu baku antar? Freestyle, freestyle. Ini so tau, so tau. Iya, memang ngana sotoy, Pak Bos. Apa? Kita sampai keluar, sotoy bagaimana? Sampai keluar air mata kita. Itu masalah apa dulu itu, ya? Ah, sekarang bagini. Dia bilang bagini. Dia bilang, eh, mohon maaf kamera. Dia bilang bagini. Kita bilang pa dia, ngana ini, ngana ini Epi, enda mo kase balajar ngana bermain keyboard. Ini bukan masalah baku antar. Ah, apa ini dang? Ngana bilang bagini. Beda Marisa dengan Pagual. Kong kita tanya, depe beda itu apa? Wih, Marisa cuma jaga-jaga lari ka Paguat. Soalnya depe su, Marisa cuma jaga lari ka Paguat. No. Apa? Beda. Apanya? Bilang kalau ngana tako itu baku dapa deng mayat di jalan. Bukan tako, Bos. Kalau tidak tako, ngana apa? Di situ bukan tako sebenarnya. Cuman pada saat itu kita kan, yang pada saat itu kan kita lihat langsung. Yang kita tako itu pada saat itu kita mau diambil jadi saksi. Eh, jangan. Itu satunya, itu satunya. Karena awal yang lihat itu kita. Nah, tunggu dulu, bagini ya. Nah, kalau itu posisinya ngana itu di posisinya kita, pasti ngana, ya, seperti kita juga kan, ngana tako satunya. Ngana tadinya takut mau diambil saksi, lantaran ngana takut mau diambil saksi, ngana tidak tahu apa-apa. Itu satu. Nah, tunggu dulu, ini kita mau bale cerita. Ngana bilang tadi ini Kabupaten Gorontalo Barat. Depe ibu kota apa? Payatas. Salah ngana. Dasar ngana bampu. Anjing, Lemito. Sudah diresmikan. Artinya kan perencanaan itu kita, itu kan baru perencanaan. Eh, Pak Bos, kita bilang pa ngana. Kalau bisa dibilang kecamatan, apa, Kabupaten Pohuwato ini bisa dibilang Paguat ibu kota kabupaten. Betul tidak? Asli, macam kita ada pemimpin ini, kita baku bantar dengan bagini ini. Kalau macam dibilang, Paguat itu bisa dijadikan ibu kota Kabupaten Pohuwato. Paguat yang berdiri pertama. Iyo toh, masuk di akal tidak? Mana yang duluan berdiri, Paguat atau Marisa? Nah, sekarang bagini. Nah, tidak, deng. Ini kita bertanya. Tunggu. Paguat atau Marisa yang berdiri duluan? Kalau kita bataru, apa ngana punya? Ngana bataru apa? Paguat berdiri duluan. Eh, Paguat. Nah, sekarang kita tanya. Popayato dengan Lemito, mana yang duluan? Hujan. Mana yang duluan? Hujan. Popayato dengan Lemito, mana yang duluan? Lemito. Salah ngana. Berarti ngana, berarti ngana itu cuma ikut zaman. Tunggu. Co, kiapa sampe tanah Malombu? Hah? Co, kita tanya, kiapa kita bilang kamar pa ngana, Lemito itu belum ada. Dulunya Lemito itu Kecamatan Popayato. Ini ngana, ngana ini. Eh, tunggu dulu. Sekarang bagini. Nah, ini dia terpancing. Tunggu, kita mau bilang. Ini terpancing. Eh, Lemito itu dulunya, ngana mau tahu itu SMP Lemito itu, itu SMP 1 Popayato, itu SMP yang ada di Lomuli, itu SMP 1 Popayato. Sekarang bagini. Apa yang ngana mau tanya pa kita? Ngana memang hidup di Popayato, nah, di Lemito. Apa yang ngana mau tanya? Bos, kerajaan ini tidak masuk di Lemito, bos. Cuman? Paguat, Marisa, Popayato, deng Garasi. Terus? Terus titik permasalahannya di mana? Kita bilang, ini empat Titik orang permasalahannya di mana sekarang? Ini empat orang ini yang dari kerajaan Parigi. Nah, sekarang begini, ngana mau adakan ibu kota kabupaten di Lemito, itu sama dengan ibu kota, itu sama dengan begini. Dulunya Paguat ini, bukan tidak Sumba, Lemito itu kecil dari Assalamualaikum. Boleh maaf, Uti. Dari Paguat ka Marisa itu berapa kilo? Eh, Epi. 14, oke. Eh, Epi, Paguat masih basar daripada Lemito. Sedangkan Paguat dulunya mau diadakan kabupaten, tidak cukup, apalagi Lemito. Ini masalah ibu kota, Bispak. Iya, Bispak. Eh, tunggu dulu lah, kita mau bilang. Astaga, Bispak. Ini kabupaten ini dari Randangan, start dari Randangan. Itu depe pemicu utama itu bandara, itu internasional itu. Astaga, Bispak. Kita mengangkat tangan, Bispak. Semua ada bandara di sini? Oh, di Randangan. Tapi depe dana dorang pake. Eh, Bispak, kita mengangkat tangan, Bispak. Bispak, kita mengangkat tangan. Coba kita tanya pa ngana. Apa ngana tanya? Kiapa sampe bandara ciri di Randangan? Karena apa? Coba karena apa? Eh, Bispak, memang itu sebelum itu mau terjadi pemekaran, sebelum direncanakan mau terjadi pemekaran itu Gorontalo Barat, apa? Apa? Kabupaten Popayato Barat. Bukan Popayato Barat, Gorontalo Barat. Gorontalo Barat itu. Coba kita tanya, ini nggak tahu dari mana? Hah? Ini nggak tahu dari mana? Sebelum ngana tahu, kita so tahu. Nggak tahu dari mana kita tanya? Kita so tahu. Sedangkan ngana saja cuma di taksi itu ke sana kemari Gorontalo, ngana tahu, apalagi kita yang ada di Marisa. Kita ini langsung depe eselon dua. Astaga. Tanggal berapa, tahun berapa itu ngana dengar? Kita tidak tahu itu. Nah, ini ngana bilang eselon dua, jangan sotoy lah. Artinya tahu tanggal berapa, tahun berapa. Artinya Yang pasti depe pemicu utama Gorontalo Barat. Ada yang lagi marah. Kita mau ngangkat pa ngana, Epi, ya. Epi, Epi. Sudah baribut. Dan kita perjelas pa ngana, Epi. Cerita minum lagi. Cerita maaf lagi ini. Eh, te kambing kau sama minum. Oi, jangan mau bantu dia, mau menang di ngana, Ep. Mau kalah ngana, Ep. Mau menang. Tidak, mau babatar babar apa nggak dulu? Eh, coba kita tanya dari hal kecil. Tunggu dulu. Tidak, sekalian ngana kita mau tanya. Sampe kiapa di pelabuhan dekat nama pelabuhan Marisa? Kong di sini Paguat, coba kita tanya apa depe alasan? Karena apa? Karena Marisa itu ibu kota ini, ibu kota kabupaten. Ini salah. Yang mana dia ke sana? Coba dilihat. Pelabuhan Marisa, ternyata di Paguat. Karena apa? Coba kita tanya pa ngana. Itu salah ngana. Eh, kita mengangkat pa ngana. Sebelum ini, sebelum ada Marisa, ada Paguat, ini Bumbulan, eh. Tidak, sekarang kita itu pelabuhan Bumbulan, bukan pelabuhan Marisa atau Paguat. Eh, tapi di jadwal kapal, pelabuhan Marisa itu terletak di sini, kole. Sebelum ngana baca jadwal kapal, ngana baca dulu itu papan nama itu yang di sana. Yang di mana dulu itu? Ngana tidak tahu bakal di kafe itu, di kafe. Ternyata ngana itu Pantai Bumbulan. Ngana baca itu di wisata. Di wisata itu, wisata apa itu? Padahal itu Libuo. Wisata apa tatulis itu? Wisata Bumbulan. Ini contoh. Ah, makanya. Iyo, contoh, contoh. Itu contoh. Tidak, babatar babarapa. Baku ambe HP terus dulu. Kita batar dua HP. Mau baku panggil pati Pak Camat. Kita punya kunci motor saja. Boleh. Boleh. Oke. Oke. Juna, jen masuk ngana. Tunggu, kita, ngana tuh entar, entar coba sini. Oke lah, wisata Bumbulan. Oke lah. Apa di gapura di Tanjung, Pelabuhan Marisa? Itu karena apa? Karena apa itu? Karena apa? Itu salah dorang. Itu salah kenapa? Apa dorang pe salah situ? Apa? Ngana jelaskan. Hah? Ngana jelaskan salah di situ. Dorang pe salah di situ, satu. Ngana ambe kita pe HP, baru torang baku tanya pa tu Pak Camat. Besok pagi. HP, HP apa ini? Dua-dua kita kase pa ngana. Kalau cross, percuma. Kalau cross, percuma. Kalau cross, percuma. Lebih baik kita ganti yang ini, ngana pe cross itu. Deng, tambah deng kunci motor. Kalau ngana pe cross. Begini jo, ah. Weh, kita nyanda ambe contoh jao. Jangan, tidak pakai bakala ya, tidak pakai bakala. Satu, satu kita bilang pa ngana. Yang ada bilang ini terletak di kompleks ini to. Contoh di Tanjung. Mana yang jauh, Tanjung dengan Limu'u? Contohnya itu Tanjung, wisata yang memang, wisata yang memang ada nama. Kiapa dinamakan wisata Bumbulan, bukan wisata Limu'u? Itu yang ngana jawab dulu, baru kita jawab ngana. Kita mo jawab pa ngana. Oke, oke le, oke le. Kabupaten Pohuwato. Cuma di Paguat yang ada kelurahan. Ngoni cari sampe ujung-ujung pelosok kalau ada kelurahan. Kenapa bukan, memang Limu'u itu kelurahan. Iya, memang. Kita mo cerita. Kenapa bukan dinamakan itu wisata Limu'u? Makanya kita mo bacerita, Bung. Oke, silakan. Anjing. Silakan, Pak. Seluruh kecamatan di Kabupaten Pohuwato, cuma Paguat yang ada kelurahan, selebihnya itu kecamatan itu desa-desa semua. Karena apa? Jepang pertama menduduki ini Kabupaten Pohuwato utama itu Kecamatan Bumbulan, di Dokun apa? Di Balonggia. Hah? Kita bilang pa ngana, ini yang bukan. Jangan dulu torang bacerita kecamatan, torang bacerita, jangan dulu torang bacerita kecamatan sabla, torang bacerita Kecamatan Paguat. Dari desa. Desa Sipayo, Soginti, Paguat, Bonuyo. Ini dorang ini ampa kerajaan dari Parigi. Ah, Desa Paguat ini. Itu makanya dia bilang Desa Paguat. Kerajaan siapa itu? Dia bilang Desa Paguat. Kerajaan siapa?